Ассаламу алейкум, багъалы къарачай-малкъар миллетим, ариу миллетим. Не заманда да бирге барабыз, ариу джумушлагъа да, бир-бирге къонакъгъа. Былайда кёп чурум барды, бир-бирге билеклик не заманда да этип тургъанлай борчубуз барды. Сыйлы атала, сыйлы анала ма бу ариу адетлени бу заманнга дери жетдирген, биз да ма мындан ары элтип барыргъа керекбиз. Энди былай къарагъан сагъатда айырылгъан адамла кёпдюле. Ол джумушлагъа, керти айтханда, бизни сыйлы ариу таматала къараргъа керекдиле, таматасыз бизни Аллах этмесин. Не заманда да бир-бирине ангыламагъан болад. Къаугъа да болад, кесигиз билгенликден. Ол джанына бир кесек эс бурайыкъ. Алайды да, миллетибиз аз эсе да, бир-бирге эс бёлгенлей турабыз да. Ма мындан ары да алай болса сюеме, анга бир кесек энчирек къарасакъ сюеме. Нек дегенде, кечге къалгъан джашларыбыз да барла. Керти айтханымда, миллетибиз кёбее барыкъ тюлдю, алай болуп турса. Анга бир кесек эсеп бёлейик. Керти адамларыбыз бардыла, жырчыларыбыз, тепсеген къауумубуз, уллу спортсменлерибиз. Не заманда да бир-бирге билек болмасакъ, болаллыкъ болмазбыз мындан ары да. Энтда да айтырыгъым, ма былайда урушда, къазауатда болгъан къарнашларыбыз да сау-саламат юйге жетерча Аллах буюрсун, тынчлыкъ берсин. Ариу эки миллетге, къарачай-малкъар. Сау болугъуз.